Bon dia, bon dia, tur presente. Mi ke yama danki pa boso extra 15 minuut. Nos ta disculpa pa esey, pero nos kier a warda e sala yena. Mi nomber ta Silvian Schlarmoni, mi ta boso MC pa mainta. Un bia mas masha masha danki pa a mustra interes den presencia e mainta di informacion aki. Debí na e tardansa, mi ta cuminsa introduci mesora e oradornan pa mainta. Na prome lugar mi kier a yama un bon bini cordial na nos invitado di honor, señora Irene Dick, minister di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte. Anto, mi kier yama bon bini na nos team di maneho, señora Sharin Henriquez, anto ortopedagoog Angela Lachman, cu tambe mester presenta pa nos awe, y señora Angelo Stasi, cu tambe mester presenta awe. Mi kier introduci tambe e miembronan di Comision di Mayor, presidente Marvian Martes, señora Sovienka Montique, Montiquio, sorry, anto señora Zinaita Concencion. Si bo tin pregunta despues di e programa, por dirigi esaki na nan. Mi ke pasa palabra inmediatamente pa nos minister di Enseñansa, anto mi ke pa bo recibi cu Un bon dia na tur presente, tur mayor y orador y hasta nos tin directiva di scol tambe presente aki. Mi ta hopi contento cu nos por a traha e tempo, so nos a bisa nos ta hopi limita, ta tin otro invitacion caba cu nos a haña pa bay un otro actividad cu mayor awe mainta. Caminda ta finalisa e proyecto cu bastante mayor, cu di casualidad e mainta aki ta dedica completamente na mayornan aki y aya. Nos ta contento cu nos mayornan ta mustra interes pa sera hunto, sera moketa hunto pa traha na bienestar di ken? Di nos muchanan. Anto, esey nos ta aplaudi mas hopi mes. No e mayornan cu ta aki so, por esnan cu tin cu yega ainda, pero tur mayor na scol aki, Sint Joris College, nos mester yega asina leu, en berdad, nos sera hunto pa traha na bienestar di nos muchanan. Nos a pone nan riba mundo, cu nos tin cu percura pa tur cos rond di nan y pa cu nan bay bon. Tur bia, mi ta menciona esey, locual mi ta bisa awor aki. Mi ta bisa esey, for di tempo mi ta director na Fundacion Material pa Scol. Mayor ta e prome maestro. Seca e mayor y sigur e mama. For di 9 luna prome cu e yiu a bin riba mundo, e mama a cuminsa instrui caba. E mama a cuminsa educa caba. Ora e bin riba mundo, hunto cu tata ta sigui educa, hunto cu famia ta sigui educa. Anto bo ta pone un careda pe den su bida cu bo no ta realisa cu bo a cuminsa pone for di tempo di su incepcion. For di e momento cu bo ta andando cu famia, e yiu ey ta scuchando, ta captando señalnan den su ambiente cu bo no por imagina con profundo nan ta den su bida. Anto, ora bo mira hasi cierto cos, bo ta bisa unda el a saca, cu cu pesey nos tin e palabra awor aki cu e no a nace bieu, no, e nace bieu. El a capta tur locual el a capta rond di dje, prome cu nos a realisa esey. Anto, esey ta locual nos tin cu realisa. Awor nos ta mira, nos ta pasa pa man di un otro adulto, cu ta yama maestro, maestra, nos ta pasa den man di otro hende, pesey nos ta bisa, bo ta e prome maestro, y bo ta pasa den man di e di dos den su bida. Anto, e di dos nan ey ta hopi. Bo ta keda semper bay como mayor, como e prome cu t'ey pa vigila cu tur cos cu sosode cune na e di dos nan bay bon. Paso e di dos nan ey ta un serie l'e topa den su bida. So, e ta cuminsa for ora, si por ehempel e bay na un centro preescolar, bo ta pasa den man di un di dos. E ta bay enseñansa fundeshi, el a bay na un di dos mas. Un di serie nan mas. E ta sigui bay cambia klas, e ta otro cu abo, ta un constante den su bida. Cu mester keda percura cu tur e di dos nan ey en berdad ta yuda bo pa e logra su meta den su bida. I no mester bira un konflikto entre di abo komo mayor, e mayornan ei ku e di dosnan ei den su seri, den su bida. E mester bira huntu. P'esei nos ta bisa komishon di mayor t'ei pa traha huntu ku skol. E no mester bira un lucha ku maestronan, personal di skol ku komishon di mayor ta den pleitu. P'esei huntu mester bai organisá aktividat tambe. E aktividat awe ta spesífikamente pa mayor pasobra bo tin ku fortifiká mayornan, bèrdat? Aplodí, mi ta ful su tras ku mester fortifiká mayornan, pero kòrda den futuro hasi aktividatnan huntu ku e personal, pasobra ta huntu ta traha riba e yu ei. Anto ora bo hasi e kos huntu e ta bai mas mihó. E ta mesun kos ku si mama ku tata no ta huntu den edukashon ei ya kaba tin un problema den yu su bida. Des ora e huntu ei ku mayor i skol no ta ei tambe e ta kousa un problema den e mesun yu i su bida. Des imaginá bo e mama ku tata no ta riba e mesun liña ku ta kousa e problema ei ku ta mira n'e yu, skol ta mira e problema ei, nan ta bisa te mayor ta e problema. Dus huntu bo mester logra di yega na un desishon pa atendé ku e yu ei ta tal manera pa e bira e héroe ku nos tur ke pa e bira. Si nos no traha huntu komo mayor na kas, despues huntu komo mayor ku e skol, nan ku e yu lo bai te ora e kaba para riba su mes pia, bo ta keda responsabel pa e desaroyo dje yu ei. Pasobra ami ta bisa mi tin yu grandi a kaba studia te ta trahando pero te ainda tin e kontakto djaleu aya na otro pais pasobra bo ta keda e mayor tòg ni maske kon grandi e bira bo ta su mayor pasobra bo ta mayor kuné ya bo tin ku keda ku e mester tin e konfiansa ku e por yega serka bo ku tur kos ku e ta sinti ku no e no ta komprondé òf ku ta preokup'é òf ta molesti'é mes. E mester por yega serka bo. Mi tambe ta den enseñansa, despues m'a bai traha ocho ora pa dia ku bo no tin e mitar dia ku bo ta na kas ku yu. Mi mester a sòru pa mi por vigilá kiko e di dos mayornan ta hasi i mi ta duna esei komo ehèmpel mi pa bo tin ku pèrkurá. No lag'é m'a bai un kaminda anto bin bèk anto ya m'a di yega kas a drecha p'e kome, baña, drumi anto bo no a puntra kon a bai. Kon a bai? Hopi mayor ta pensa ku e kon a bai ei ta sufisiente mèrdia ora busk'é. Mi ta dun'é komo ehèmpel djis pa siña, bo ta siña di otro hende tambe. Mi tambe siña di otro. Bo ta siña den literatura, pero bo ta siña di otro. E ora di mèrdia, e mucha ei no tin tempu konta bo nada. Dikon? Bo ta bisa bo esun kos pa kita bo fo'i dje, paso e ke biba. E no tin tempu di konta bo tur lokual el a eksperenshá i sigur lokual a preokup'é te ka molesti'é. Ki momentu sí bo por haña esei? Momentu ku e kabes mishi ku e kama ku sinchi. Su bida di e dia ei ta bin bèk, e ora ei bo por hañ'é konfia bo algu. Des e ora bo mester traha tempu pa bo tend'é. Su mèrdia e ta djis konta bo djis algu, Sí, sí, a bai bon ku kiko, pero ora bo mira e momentu ei kuantu hende no sa di mucha ora nan pone nan kabes riba kama, te ora nan tin ku bai wc tres kuater bia, nan tin ku bebe awa, nan tin ku bin konta bo un kos, pasobra te e ora ei e dia ta bai bèk, nan ta rewind, si nos usa teknologia, nan ta rewind, ante ora e kosnan ta bin bèk te ora e ta bin Bo mester tin tempu pa tende. Anto si no, bo yu ei ta bira hyper na skol pasobra niun hende no tende anochi. E no a saka e preokupashonnan ei, anto p'esei nos tin tantu mucha ku nos ta tende ta ADHD pasobra ainda tin yen kos ke ke mester a konta ku niun hende no skuch'é e dia promé. Imaginá bo el a akumulá esei den un siman ku niun hende no skuch'é. E ta bira kada bes mas dure pasobra tin kos bezig ideanan ku e tin ku desahogá, e tin ku papi'é, e tin ku sak'é pa un hende trankilis'é ku nò, nos ta atendé. Bèrdat òf nò? Nos ta mira nos muchanan ora bo lag'é haña chèns di papia algu, bo ta mira e ta bira mas trankil. Sigur si tin kos malu ku a pasa kuné, no alarmá, siña hunga e komedia i keda rustig. Ki mi ke men ku esei? Keda rustig paso ora e yu ei mira ku mama tal mucha hasi tal kos ku mi, Kiko? Mi ta bai. No, e no ta konta bo mañan nada mas. Pasobra mama òf tata a reakshoná un manera ku ta mira ku a spanta mama ku tata? No. Pero e no a ni kaba di papia tur kos, ya aba bo a reakshoná. Asi tal kos, des mester siña e téknikanan ora nos invitá hende pa nos presentashonnan den Komishon di Mayor, traha riba e puntonan ei tambe. Kon bo ta skucha ku atenshon i kapta tur lokual e yu ei ke deshogá? Kon bo ta reakshoná? Traha bo kara neutral pero aktua si. Traha bo kara hopi neutral pa e por sigui. Bo mester sigui siña kon mi ta saka mas fo'i dje pa bo sa ki mi tin ku hasi. Sea ta ku e di dos mayor òf ku muchanan kaminda e di dos mayor ei ta responsabel, e mester haña konfiansa ku e ta bin seka abo na promé lugá pero bo mester tin e manera di aktua tambe ku e no ta trese e den peliger aweró ku otro mucha. Pasobra bo a bai aktua na e skol, bai aktua ku e di dos mayor òf aktua ku e muchanan rondó di dje ku ta pone su trankilidat mas na peliger ainda. Dus e e dia awe ku tin diferente presentashon mi ta hañi hopi bon paso ta pa fortifiká mayor. Pero pensa riba mas tema, anto mi ta pidi mayornan presente aki bini ku mas puntonan. Por ta a inspirá bo di si, laga nos wak kon nos hasi. No keda focus riba e siñamentu so, pasobra e hende no ta e parti kognitivo so, e parti emoshonal. Kon mi ta deal ku mi yu e parti emoshonal? Kon mi ta reakshoná ora e bin òf e no por òf el a hasi tal kos, el a papia tur kos? So nos ta kana den bida, nos ta hasi fout. Muchanan sigur ku ta kresiendo tambe ta hasi fout. Kon mi ta reakshoná riba nan erornan? Pa e por tòg haña e gana di ta mihó. Dus tin hopi aspekto i manera nos a siña, señora Sanchez sa sigur, di inteligensia múltiple no focus riba un aspekto so den desaroyo di bo yu. Kada mucha, kada hende tin nuebe inteligensia. Nos ta trata di desaroyá tur nuebe. Mi ta mira un kara ku sin un vraagteken. Kua ta e nuebe inteligensianan ei ku nos kada un sintá aki tin? Awor tin nuebe inteligensia, pero nos ta focus riba esun di siña por ta idioma i matemátika mas tantu. Kua ta e otronan? Tin hende ku ta mas fuerte den un di e nuebenan ei. Otro hende ta fuerte den otro un di e nuebenan ei, pero no ke men ku bo no sa e ocho otronan ei. Tin hende ta fuerte den kuater por ta. Bo ta mira nan, nan bisa, e ta tin talento. Kada hende tin un talento. Kada hende tin su inteligensia, anto nos mester siña sa di e inteligensianan ei, anto wak pa ora nan ta resaltá, sea den bo mes òf den bo yu, bo sa ku huntu nos por yega pa e por resaltá den lokual Su inteligensia k'el a bin riba mundu kuné ta dun'é p'e bria den dje. Anto hopi bia nos ta e purba di fòrsa nos inteligensia òf nos deseo pa e ta inteligente riba tal tereno ta trese konflikto. Dus sa di e nuebe inteligensianan ei i kua mi yu ta. Maestronan tambe nos ta duna e splikashon ei, paso por ta un maestro nos bisa un inteligensia komo ehèmpel ta bon den idioma. Anto e pone atencion na idioma, idioma so, e mester por papia bon, e mester traha opstel, e mester traha skibi kiko, e mester, pero e ta neglisha e otro inteligencianan ei. Paso e ta haña esei, paso esei ta su punto fuerte, e ta keda focus riba tur hende riba e parti ei. Anto nos mester sa e ora ei ku nos tin ku pone atencion na e otronan tambe, paso bo ta ei pa desaroya e mucha, no bo mes. Des maestronan tambe ta siña ku nan tin ku pone atenshon na tur e inteligensianan pa saka tur lokual ta posibel na kada un mucha ku ta drenta den e skol ei na su enkargo. Anto mayor tin ku sa di e nuebe inteligensianan, purba rekonosé ku bo yu tine, anto wak si no hañ'é e fortifikashon den e kontakto ku di dos mayor, abo tin ku sòru pa pèrkurá si, pasobra ta bo yu. Ta bo yu, bo tin ku sòru pa pone atenshon kaminda e por resaltá. Dus esaki nos ke duna mi awe ku nos dia i mi ke aplaudí un bia mas ku boso t'ei riba e djasabra mainta pa ken? Pa bo yu. Bo ta fortifikando bo mes pa bo fortifiká e yu, yunan ku tin na bo enkargo riba e mundu aki. Un felis dia, mas rato mi tin ku bai lihé pa mi yega na otro na tempu, pero mi ta sinta tantu ku mi por disfrutá di lokual mi por ainda te ora e ora di yega. Bon? Masha masha danki na nos minister. Mi ta kere nos tur a siña basta, pues nos tambe ta kere sa nuebe inteligensianan ei. Ku boso pèrmit, mi ke konfirmá nos tres un adaptashon chikitu riba e programa, pues mi sa ku nos tabata verwacht e presidente di komishon di mayor kuminsá habri programa, pero na su nòmber mi ta yama bon bini un bia mas, anto danki pa ta presente, nos ta hopi kontentu ku boso a mustra interes di ta presente awe, pero nos ta sigui mesora ku e programa ku palabranan di team di maneho di skol, anto nos ta e ora i pasa palabra pa señora Sharin Henriquez, ku ta bai elaborá riba plan di aña eskolar 2014-2015. Ku boso, señora Sharin Henriquez. Bon dia, presidente. Mi ta kere, mi no ta usa mic, mi ta kere mi stèm sufisiente fuerte, anto ku tur hende ta skucha mi. Okay. Mi ke yama bon bini na nos señora minister, na nos funshonario di RK Schoolbestuur, na maestronan ku ta presente, komishon mayor i demas invitadonan i oradornan. Awe mi t'ei pa representá team di maneho di Sint Joris College. Mi ke diskulpá e direktor ku ta señora Milushka Petronia pa motivonan imprevisto e no t'ei awe mainta. Nos a aplaudí e idea aki di nos komishon di mayor. E tabata den pipeline basta un par di dia kaba i awe nos a ehekut'é. Nos ta gradisí kada un di e mayornan ku a mustra esfuerso manera minister a bisa riba un djasabra mainta pa bini, anto no bini pa bo so, pero bini pa bo por fortifiká yena bo mes ku informashonnan ku kisas bo tabata sa kaba, pero por ta tin kosnan nobo pa bo por bai bai yuda e yu. Awe mainta nos ta bini bin trese plan di Sint Joris College. Un skol tin diferente plan. Nos mester traha pa nos direktiva di skol plan ku ta enserá riba tereno di enseñansa, nos ta traha ku tur e beleidsgebiedennan, pero awe komo ku nos ta bai papia tokante di e muchanan, nos kier a trese nos plan di kuido di Sint Joris College. E aña aki nos tin plan di kuido aki na skol for di 2006, 2007, di un forma un tiki, laga mi bisa, no ofisial. E aña eskolar aki 2014, 2015, direktiva di skol katóliko a saka un buki ku di un pa un leerlingzorgplan i un leerlingzorgstructuur ku entrante aña ku nan tur skol mester disponé di dje. E ta ankrá den lei tambe. Nos tabata tin algu di dje kaba, anto huntu ku e buki ku nos a haña di nos direktiva di skol, nos a adaptá aki aya, anto esei nos ta bai trese pa boso awe mainta. Nos ta mira, nos ta kuminsá ku un proverbio chines. E ta bisa, "A child's life is like a piece of paper on which every passerby leaves a mark." Ke men di e kriatura ei, minister a kuminsá ku e ta manera ku el a sa ku mi ta papia tokante di dje. E yu ei for ora ku bo a form'é ya kaba b'a mark'é. Ora ku nos ta bisa bèrdat ku yunan ta bieu, pero el a kuminsá haña tur e markanan ei kaba. Ke men di ora e yu a nase i sali, ya kaba. Parti di su karakter, kosnan ku e ta bai hasiendo, ya kaba e e ta manera nos ta stèmpel riba papel, e tin parti di nan kaba. Esei e proverbio aki ta bisa. Anto despues e ta drenta den kontakto ku bo tata, demas famia, rumannan. Despues e ta bai seka e kamindanan ku e ta keda su nana, e ta bai krèsh. Despues e ta bin resultá seka nos na skol. Ya. E parti e ta kuminsá den kas. E ta konosí pa algun di boso kaba, La educación comienza en el hogar, donde puedes y debes inculcar a tus hijos a ser responsables, no ser violentos, ser solidarios, respetar, no mentir, no robar y a no dejarse manipular. Tin dos konsepto ku nos tin ku para ketu na dje, formashon i edukashon. Formashon ta e parti ku ta kuminsá for di na momentu ku konsibí e yu ei. E ta kuminsá forma den barika di e mama. Despues e formashon ta sigui pafó, na momentu ku e nase, pafó di e barika di e mama. E formashon ei ta na enkargo di e dos hendenan ku a konsibí e yu ei, e mama i e tata. E ta pasa henter un periodo pa e yega seka nos na skol i fundeshi ta un lapso di kuater aña. Bo tin kuater bia 365 dia pa bo forma e yu ei. Mi matemátika no ta asina, di e inteligensianan, mi matemátika no ta asina. Kont'é kuater bia 365 dia pa bo forma e yu ei promé ke yega serka nos na skol i fundeshi. Tantu kos ku nos por hasi. E proverbio chines awor ei a bisa, Bo ta laga yen marka, yen stèmpel. Ora nos kai, nos haña litteken. Meni tur e seinan nos ta laga serka e yu aki. Anto despues a bin e parti di edukashon. Edukashon ta kaminda e ta bai manera señora minister a bisa awor ei, e di dos mamanan. Ya, na krèsh, na skol e di dos mamanan. Skol ta sòru pa e parti di e edukashon ku ta e parti kognitivo. Nos ta traha riba esun sosial emoshonal tambe, pero esun esei ta nos. Ke mindi nos no tin ku bai traha e parti di mayor na kas, ku mester a sosodé den e kuater añanan promé, anto ku traha esun di nos. Pasobra den e programa di skol e ta bira hopi nan mester pèrtá pa hasi. Un otro unu. Nos ta papia asina tantu over di an, muchanan ta nos futuronan. Nos tin ku laga aki poko dia nos no tei mas. Ami, abo, nos no tei mas. Nos tin ku laga un planeta pa nos nietu, bisañetu, etcetera, etcetera bini bin tuma. Kiko nos ta hasi na edukashon? E ta bisa educate your children, say no to them every once in a while. Tur ora ku e muchanan ta hasi algu, hopi bien muchanan ta hasi algu, nos ta haña nan leuk. Ata, mira el a hasi tal i tal kos. Nos ta para ketu na e loke ku el a hasi ei ta e forma ku aki ratu e tin ku bai deal den e komunidat, e komunidat di skol, si e ta bai padvinderij, si e ta bai un fiesta, si e ta bai den parke, ta e forma ei e tin ku anda ora e yega den e tipo di komunidatnan ei. Na bo kas, den bo san seno di famia por ta e ta leuk, pero den e komunidat ku ta forma di norma i balornan, kisas e parti ei di su aktuashon no ta pas, ke men di para ketu na sierto di e. partinan ei den e yu su formashon. Meta di un plan di un plan di kuido di nos skol pa nos traha preventivo, ya, trempan nos ta señalá muchanan ku por ta ta kai den e risiko, ku nos mira sierto kosnan na nan ku no ta kuadra den e parti di riba tereno sosial emoshonal òf di kognitivo. Anto nos ta traha kurativo tambe. Tin bia e muchanan tin nan kosnan kaba pa ekis motivo, anto nos tin ku duna nan e parti kurativo ei pa evitá ku aki ratu nan ta bai kai ta e muchanan ku ta bira drop outs etcetera etcetera òf ku ta sigui bai haña nan den mas tantu problema. Un plan di kuido pa un skol tambe ta pa alsa kalidat, ya, pa nos por garantisá bon enseñansa ku sufisiente atenshon pa e parti preventivo, pa evitá ku e problemanan òf e situashonnan ku tin di problema òf muchanan di problema den bo skol, ku nan ta bira ménos, anto ku nos tin ku traha ménos kurativo. Pasobra e parti di kurativo ei e ta serka nos, pero despues e ta bai kai bèk riba komunidat. To minister por bisa ta hopi tin ku invertí pa e parti kurativo. Tur e partinan ku nos mes òf un familiar di nos ta sufri bou di dje, tin ora di atrako, ladronisia, vandalismo, ta e parti kurativo ei, kosnan ku no a wòrdu tratá òf no a remediá nan na tempu, anto bo ta sigui bai ku e parti ei ku despues ta tur nos sèn di belasting ta den dje pa e parti di kurativo ei. Zorgteam di skol ta konsistí di un tim interno i un tim eksterno. E miembronan di e tim interno ta direktor di skol huntu ku e direktor adhunto, skol tin un remedial teacher, nos tin ku bai krea awor aki na nan un maestro ku ta enkargá ku e parti di tareanan di kuido, schoolmaatschappelijk werker, nos anda mira un sterretje na dje, nos no tin na nos skol, nos tabatin pero nos no tin ainda, anto ku un KDI medewerker, esei ta di SGE, nan tin un programa den skol ku nan ta yuda pa e parti di prevenshon ku ta yuda bini den skol pa opservá, no ta tur skol tine, nos tine na skol, pa opservá, anto si opservá sierto situashonnan òf patronchinan den muchanan, nos ta aserká e mayornan, anto pa huntu ban traha riba un plan pa sigui yuda e muchanan. Funshon di un tim interno ta pa por aktivá e ayudo, anto ku kuido p'e alumno, koordinashon i guia pa mayor i e alumno, yuda pa guia den e organisashon, nos ta duna konseho na alumno, mayor i na skol, e organisashon e ta bo ta wak pa sierto temporadanan bo por tuts Wak kon leu òf hasi investigashon ku e muchanan pa bo wak e ora eidanan tur kos ta kanando bon, a no na unda mi mester skakel in otro ayudo. Anto ku koordiná, anto wak e orinan pa tur hende ta riba e mesun liña den e ehekushon di henter e plan di kuido. Di e parti eksterno pa un skol Un leerplichtambtenaar por forma parti di dje. Tur esakinan ta por, pasobra e hendenan ki ta traha na tur e diferente instanshanan, anto ta tur ora nan por bini pa forma parti di e zorgteam. Ta leerplichtambtenaar, di kinderbescherming of kindermishandeling, kinder en zedenpolitie, si tin schoolarts disponibel of Un hende di Departamento Salú Hubenil, Si nos por haña un hende ku ta enkargá ku bo skol di Skuchami, sikólogo, ortopedagogo òf otro hulpverlener, manera ora mi a bisa awor di KDI, nos ta haña di SGE, Gezinsvoogdij, Slachtofferhulp i e. direktor di skol mes. E muchanan di risiko den skol, e sortonan di problemanan ku kisas bo por topa den un skol, nos a menshoná un par, kisas tin mas, riba tereno kognitivo, riba tereno didáktiko, sosial emoshonal, di salú, motóriko, si e mucha tin problema ku su abla i tin ora komportashon, komportashon deviante. E struktura ta kana asina kinanan, bo ta señalá promé, despues bo ta diagnostiká, ke mi di señalá, un djis mi ta kada unu mi ta splika kiko ta kai bou di kada unu, despues tin e parti di handelen ku ta aktuashon, despues nos ta evaluá henter e proseso atrobe. Na señalá esei ta e mucha ta yega den klas serka e maestro, promé dianan e maestro ta hasi opservashonnan, nan tin tin kaminda ku tin listanan ku nan ta hak af sierto kosnan ku nan ta ripará serka muchanan, tin otro kaminda tin formulario, tin maestro ku tin gewoon un schrift ku an m'a ripará serka tal mucha ora ku nos ta trata kos, nan ta hasi nan anotashonnan. Evaluashon, kòmbersashonnan ku tin na inisio di aña eskolar nos hasi un situashon di inisio ku e muchanan, nan ta traha sierto tèstnan òf tutsnan, nos ta analisá esei anto nos ta wak ku e mucha traele, anto ku ora ku nos ta hasi leerlingbesprekingen, ke mester ta mas ora di rapòrtnan. I tin bia tin mayor ku ta yega serka bo. Tin mayor ta asina la mesa habrí ku nan ta pidi un kòmbersashon sea ku e maestro di klas òf nan ta aserká tim di maneho, anto nan ta bini bin trese un punto dilanti ku a lèt òp riba e yu ei pa nos. Esaki ta e formularionan ku nos ta usa den skol. Si e maestronan, nos ta distribuí nan pa e maestronan, anto nan ta yenele. Esaki ta pa e remedial teacher. Esaki na final, ora ku nos ta hasi un inventarashon, nos ta trae esaki per klas, nos ta inventarisá per klas, bo ta haña tur e muchanan di e klas ei, anto nos ta marka yoinan ki tipo e problema ta, pa ora ku nos ta bai sinta den e Team di kuido kon nos ta atendé ku nan. Diagnostiká ta e mesun kos atrobe, ta leerkracht mayor anto ku e team di kuido. E maestro ta hasiel atrobe ora el a señalá sierto kos. Mesora nan ta kuminsá, nan ta papia ku nos, nan tin nan tin e permiso di nos pa kuminsá aserká mayornan promé instanta instante, ah nos a ripará tal i tal kos, anto nan ta kuminsá papia, tin bia nan ta hasi nan opservashonnan, tin bia di instanshanan di afó ta bini sierto listanan, formularionan pa yena tambe, i nan ta traha handelingsplan. E mucha aki nos a konstatá esaki, esaki serka dje kon nos ta bai hasi eli. Ku mayornan manera mi a bisa pa medio di kòmbersashonnan ku e sosial maatschappelijk werker si bo tin unu anto si bo tin otro profeshonal. Anto den e tim di kuido mes nos ta hasi e mesun tipo di kòmbersashonnan e ora ei. E parti di aktua den e tim den e tim di kuido, nos ta kuminsá e ora ei. E promé hende pa traha ku e mucha ta e maestro. Den e henter e zorgplan bo ta yam'é eerste lijn zorg. No ta e Kabes di skol, e remedial teacher òf un hende djafó. E promé hende yamá pa traha ku e mucha ta e maestro di klas. Ta ora ku el a purba, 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 purba ku e kosnan no ta kanando, anto e rinana nos ta kuminsá skakel bai na e parti di tim di kuido. Pero na e maestro ta kuminsá semper ta konsultá si, no ku ta su so ta keda ku e mucha. Semper e kosnan ta bai den konsulta. E mayornan, ora ku ta kuminsá ku e plannan, e mayor mester ta envolví, pasobra si no e kosnan no ta kana, pasobra si no e renana nos ta kana parti di skol so ta yuda. Manera minister a bisa e di dos mayor nos ta, pero e mayor principal no ta envolvi aden, no, e tin cu cana hunto scol y cas. Anto ora yega hopi mas leu, e ora nan bo ta bay cay afo cu tur e plannan cu bo a purba ey no cana, e ora eynan nos ta yega na esnan externo cu nos ta cuminsa duna e mayornan carta, bisa nan cuminsa busca yudansa profesional of nos mes ta cuminsa busca esey pa nan. Nos ta evalua henter e proceso, nos ta wak con tur cos ta cana na momento cu nos reuni na ora di raportnan. Si tin algu sosode inespera, bo ta papia esey, bo ta haci e evaluacionnan tiki mas prome. Den e team di cuido interno tambe bo ta haciele, bo ta hacié cu mayornan y bo ta haciele segun afspraaknan cu bo tin cu e team di cuido externo. E formanan con bo ta hiba e combersacionnan pa aña, na momento cu e mucha ta sali di esun aña, di esun klas pa bay e siguiente klas, e ta den grupo 1, e ta bay grupo 2, e ta den grupo 4, e ta bay grupo 5, e maestronan ey mester sinta hunto, anto pa medio di formularionan bo ta pasa e muchanan over puntonan di atencion. Juffrouw di klas 5, e mucha aki e tin e puntonan aki di atencion. E ta riba lista di cuido di school. Si bo ke mas informacion, bo tin cu pasa cerca juffrouw Petronia of bo tin cu acerca juffrouw Sharin. Asina e ta bay. Den trimester durante di e groepsbesprekingen dan, nos ta buta pa cada leerjaar nos ta tene conversacionnan, na rapportnan nos ta bespreek e alumnonan tambe. Anto e aña aki nan nos ta bay start cu intervisie. Intervisie ta un sistema cu nos ta sinta cu e maestronan hunto of un grupo di hende ta sinta hunto, anto bo ta trece un problema dilanti. Anto nos tur cu ta sinta eynan pa medio di preguntanan con bo a hasi, kico bo a hasi te awor, purba esaki of experiencianan cu bo tin, bo ta trece anto pa e hende por bay purba wak e ora con e por yuda pa soluciona e X problema ey cu tin, sea cu su klas of cu X alumno cu tin tal tal problema. Cada 6 pa 8 siman nos ta haci e besprekingnan den e team interno. Anto e management team, ja, casi tur dia nos tin conversacion pa situacionnan cu presenta den school. So bo por warda cu semanalmente den nos cas anto, nos no por warda semanalmente pa bay papia tocante situacionnan den school. Nos por papia semanalmente riba cosnan por ta onderwijskundig echt con ta aanpak cu cierto metodo et cetera. Pero e parti di cuido di mucha, ta tur dia tin un situacion den school. Tur dia nos tin un situatie. Tur dia. Ja? E ora ora sosode cosnan imprevisto, noodsituaties, un mayor a fallece, cas a kima, nos a yega tin cacho, cacho di esun mucha a morde e otro mucha, un pitbull a morde, el a para mira su pitbull morde bisiña, de todo nos tin. Ke men di muchanan ta bin school, spanta, etc. Ke men di riba e dia ey bo mester actua. Bo no por laga pasa. Prevencion. Nos tin prevencion riba nivel maestro, mayor, anto cu terceranan. Nos ta papia cu e maestronan, kico ta e meta di e team di cuido interno, nos ta trata e parti pedagogico didactico cu nan, cu nan tin cu actua den klas. E maestronan tur hende ta anda cu un sistema di, na Hulandes bo ta bisa beloningssysteem, cu un sistema di premiacion cu di castigo. Nos ta purba, of nos ta bisa e maestronan, anto nan sabi tambe. Si nos ta sinta den e klas aki nan, nos ta mira, ah, e mucha ta sinta e ta hasi. Si mi bay bisa, ah, Stiforjana, stop di hunga ku e kos ei. Abosan ku ta sintá dilanti ki sa ki Stiforjana tabata hasi patras ei? No. Anto yori nan bo a hasi henter e klas konosí ku e problema ei. Despues di un ratu ku bo ta duna lès, bo ta mira e akshon ei, bo ta mira e ta kuminsá tuma lugá. Paso abo a papia. Anto nos ta purba mas tantu i e maestronan ta hasi nan bèst tambe pa elogiá den públiko. Ha, hopi bon! Mira Marvian kon bunita e ta sinta ei. Anto nan bo ta haña tur hende ta ripití e e akshon ei. Anto ora ku bo tin ku straf òf bisa un mucha, hasié één op één. Bo ta buta tur hende tras di nakinana, bo ta hali un banda of bo ta kana bai serka dje, bo ta kuchi kuchi den su orea, tur e otronan ta keda ku gana i sa ta kiba kuchi kuchi den su orea. Ya, nos ta purba hasi esei pa bo e parti di e komportashon bon ei pa esei bai biba den bo klas. Nos ta yuda nan ku ku ora ku nan tin ku traha e plannan di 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 kon handelingsplannennan, ora di di yena sierto vragenlijsten, nos ta wak workshops papia ku ta esei tokante nan pa pa nos mes kapasitá nos mes ku sierto konosementu van Kon anda ku e muchanan si bo mira algu asina den bo klas? Anto nos ta siña nan e abilidatnan tambe kon señalá, kon diagnostiká. E parti preventivo ku alumnonan, nos tin reglanan i palabrashonnan den skol. E aña akinan nos a introdusí regla general den skol. For di grupo unu te grupo ocho tin Mesun regla básikonan. E ora nan no ta eksistí ku un mucha sali fei, por ehèmpel, grupo seis drenta grupo shete, anto ku ora di haña turno ku e ta bula lanta òf ta grita gewoon meimei di klas. No, nos tur tin e regla fei grupo un fidje chikitinnan ka drenta te esnan ku ta den grupo ocho ku tin ku pasa èksamen un djis akinan, nan tur sa ku an. Si mi ke bisa algu ta vinger opsteken. Si bo san bishitá nos skol mayornan te anto ku e otronan ku no ta di nos skol, bo ta mira den tur klas e mesun regelsnan ei tur pegá. Ke men un no ta eksistí ku bo ta bisa, ah no, seka jefrou kende si mi ta tin mag. No. Un regla nos tin. Ya, nos tin dies di nan riba diferente tereno. Nos ta purba tene workshop pa e alumnonan, nos ta, esaki tambe ta visibel den skol, e balornan, balor di amor, balor di pas, balor di goso, felisidat, hustisia i derechonan universal. Esaki tambe, anto ongeveer un balor seka nos ta dura dos luna. Anto e parti di zelfstandig werken ke men di hasi e muchanan pa nan por bai traha mas tantu instruí nan pa nan por bai traha mas tantu riba nan mes i ketu i hasi e tareanan. Anto ku e parti di m'a bisa kuenti di e gewenst gedrag kaba awor. Esun di tres ta parti di mayornan organisá organisá mainta òf òf anochinan pa mayornan, korespondensha via karta, nos ta pone charlanan, manera esun di awe ta komishon di mayor nos ta sostené nan den esei. E programa di KDI manera mi a bisa pa grupo uno i dos, nos ta bai nos a keda aserká dor di Sifna, Sifma, pa e proyekto Opstap Opnieuw. Algun alumno di nos ta bai partisipá den esei di kuater pa seis aña. Ora ku nos ta tene rapòrtbesprekingnan Nos ta hiba kòmbersashonnan ku mayornan ora ku tin algu, anto ku e parti di nos ta wak proyektonan sosial edukativo pa e muchanan. Hopi bia ta e maestro di klas ta skohe un dje proyektonan aki pa e hasi ku su klas. Deseonan ku nos tin, nos nos deseonan ta ku nos ke ondersteuning, komo ta bisa ondersteuning na papiamentu? Sosten, si, di mas instansha ku ta traha huntu ku skol pa nos yuda e parti vooral e parti di komportashon no no deseá pa purba minimalisá esei. Nos ke fortifiká nos tim di kuido ya ku mas hende manera Wim a bisa manera nos un tin un sociaal maatschappelijk werkster. Bo ta deseá na tin un interne begeleidster òf begeleider. Ke mende eseinan bo no tin nan anto ku ku yega asina leu si gobièrnu tin e hendenan kapasitá òf muchanan ka kaba di studia den e parti ei anto pa nan por sostené e tim di kuido. I prinsipalmente e parti di e palabrashon pa nos ta riba e mesun liña, skol, maestro i mayornan. Nos ta papia esaki, nos ta palabrá esei ku mas tantu posibel na kas ku por keda riba e mes un liña. Pasobra hopi bia nos ta hasi un palabrashon ku mayor, e mayor ta bisa nos si, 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 si. Nos ta komprondé pa ekis i mil i un motibu ku tin Pero e palabrashonnan no ta sigui, anto bo ta mira ku for di chikitu hopi bia nos ta señalá e muchanan den grupo unu i dos. I ami tin asina tantu duele ora mi ta mira muchanan ta den grupo kuater ku ainda ora ku mi ta sinta den e besprekingnan komo komo parti di tim di maneho huntu ku e maestro ku tin e mucha despues di dos òf tres aña ku e mesun tipo di problema ta keda ripití. Ami ta mi tin e muchanan di unu i dos. Anto ègt mi sa presis presis kiko e muchanan ta. Mayornan ku tende di mi nos ta e bo ta mira ku kosnan ta kana. Hopi duele mi tin ora ku ta sinta den gruponan grandi, grupo sinku, mucha tin nuebe, dies aña, bo ta keda mira mes mes un patronchi. Mi sa tin un dje jefrouw ta bisa, ah jefrouw Sharin bin, abo kranshi di skol bo ta, bo sa e problema aki. Pasobra e muchanan a kuminsá fi grupo un ku dos serka mi, mi konosé nan. Mi ta kere parti pregunta nos ta lag'é, mi tin un, mi ta bai lesa algu. Mi ta mi ta lesa notabel di señora Reina Joe, m'a pidié su permiso pa mi comparti esaki cu bosan. E tin notabel, e tabata scribié antes den la prensa, pero el a stop, anto e ta buta nan tur awor riba su Facebook, riba su wall. Anto e tin notabelito tambe. Mi ta bay lesa notabelito 55. Ta bisa asina aki, Un mama hóben a bai di bishita ku su yuchi hòmber ku visiblemente ta su preti wowo na kas di un hende. E hende, bon mirá, no tin niun problema ku ni un mucha chikí i sigur no un dushi manera esaki. Pero dado momento e mama a para ku e yu banda di un sistema di sende i paga lus moderno i a tene e yu pa e yur por hunga ku e switch. Ke men e mucha tabata sende e lus, paga e lus, sende e lus, paga e lus, sende e lus, paga e lus. E mama totalmente namorá di e yu ta wak kon sabí su yuchi ta ku e por hasi e kos ei. E doño di kas a wak mi puntra mi na bos abou si ta bisa mi mester bis'é e mama ei ku e mucha no por no por ta hasiendo e kos ei. Mi no a dun'é mi opinion i mi por a opservá Kon e doño di kas ta kunsumí? Dado momento, e doño di kas ku tur trankilidat i dominio personal a bisa e mama, Mi tin un popchi den kashi, bo ke mi sak'é pa e hunga kuné? Sí. Algun proverbio pa relashoná ku mucha. Parents, sí. Parents can only give good advice or put them on the right path, but the final forming of a person's character lies lies in their own hands. What a child does not receive, he can seldom later give. Give. Anto mi ta terminá ku esun ku nos a kuminsá kuné, kua marka abo komo mayor ta laga den esun di bo yu? Pensa riba e notabelito a 55 aki. Danki. Masha masha danki Juffrouw Sharin. Nos ta bai bolbe trese un adaptashon chikitu riba e programa, pasobra nos minister tin ku tuma despedida dje programa. Nos ta yama un danki atrobe na e minister pa su presensia. Mi ke boso aplauso pa esei. Anto, señora no rabia. Nos, nos minister ta ricibi un regalito na man di presidente di Comisión di Mayor. Pasobra nos ta aprecia, nos ta aprecia. Éxito ku e progreso di boso yu òf yunan tambe den nan bida ku bo t'ei pa yuda guia. Tur kos bon.